ah ah mamma mia che bella sensazione ma sono a terra adesso vado a cosa mia si ce l'ho adesso voglio giudicare quel babbo ok intanto devo bannare questa qua che poi mi ha rovinato il vino ok ma dov'è dov'è si non mi ha visto adesso devo vado a terra che stupido oh che titolo si tu sei stupido non mi aveva visto è sulla terra mamma mia è arrabbiatissimo dove sei finito stupido amaro non nascondimi dove sei finito dove sei finito non c'è ce l'ho fatta sopravvissuto si sì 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 sì